Bana be sudumelang ke ya dumedisang ke makatollo wa lona wa ka mehla, makatollo wa kgoro dikatuwe, makatollo wa topo tse tshose tsa mangope. Taola e supa kopana motho le modimo wa hae, makatollo o kgathatsela mo leng siko teng. O tlosa lefifi bathong wa ba apese ka kganya thotlo, makatollo o kene ka hare ho batho. Ho motho ya qalang ho shebella ska lebala ho subscribe, klika subscribe button mono, o bo klika le notification bell, then hore video e nngwe le e nngwe e tlo tlang e latela e se kebe ya ho feta. Ha ke nke nako ena ho leboha batho bohle ba nkang nako ya bona ho shebella di-video, batho ba nkang nako ya bona ho reka data le ho shebella di-video. Thuto e teng, thuto e sa le ngata bana beso. Ha ke nyamelletse, ha ke no nyamella haholo, ke bo busy fela, mara ke teng, ho na le ntho ntse ke di lokisa. Ha re qetelana bana beso, re tshepisane ka taba ya ho kenya badimo hae. Jwale sehloho sa rona re tlo re ke ho kenya badimo kapa ke ho beya motse badimong. Ho beya motse keng ho motho ya qalang ho utlwa? Ke ha o qeta ho reka ntlo kapa o fumantshitswe ntlo, o batla ho kenya badimo mono hore badimo ba tsebe hore wena o dula ho kae, ke ho beya motse. But o ka di arohanya ho beya motse, ho kenya badimo, mara ha o so ba deep ka process ya teng, ke ntho e one, ke ntho e tshwanang. Ha ke tsebe bathong ba bang, mara ba ka nna ba e beha ka mokgwa o ba e behang ka teng. Nna ke re ke ntho e one, ho beha motse le ho kenya badimo hae, ke ntho e le nngwe, ke ntho e tshwanang. Phoka ha re tle monana he, re kenya badimo jwang? Bana beso, nnete ke hore ha re le merabe ya ma-Afrika kapa re le Basotho fela, kapa re le mofuta wa Masolo kapa wa Maxhosa, re na le ditsela tse fapaneng tseo re sebetsang ka tsona ho ya ka diboko kapa difane tsa rona. O ka nna ba Mofokeng wa Dijana, wa ba Mofokeng wa Hakekua, wa ba Mofokeng wa Tshile. Jwalo ha re le jwalo, ha re sebetse ka ho tshwana. Bana beso, ha re sebetse ka ho tshwana. O mong le mong o tlo o jwetsa hore rona ha re kena re kenya bafu, re tsamaya ka sefate sa moduana, re tsamaye le yena ntse re bua. O mong tla o jwetsa hore re tla le majwe a mono, ha re qeta o lata majwe re wa behe ka hare ho jarete. O mong tla o jwetsa hore re tla le mobu, ha re qeta o tla le mobu be re o kenya ka hare ho jarete. Ha se bothata ha fela le etsa ka tsela e nepahetseng. Mara ntho e ke e tsebang ke hore badimo ha se bana be le hore o tla ba bitsa ka letsoho, wena tlo kwano, a ba atamela. Badimo ha ba kenywa ho batlahala phoofolo, le teng depending hore ke lelapa le jwang kapo ke motse wa mang. But boholo rona Basotho le mefuta e meng e sa sebedise nku, ke a tseba hore ba sebedisa nku, ba bang ke pudi. Ha se taba ya kgomo hakalo. Kgomo ka e beha ha o so tshwere e le wena motho ya moholo lelapeng, mo e le horeng batho ha ba na le mathata ba tla ba etsetsa mesebetsi ya hao, ba etsa mara eo ha re tlohelle. Ha re bueng ka ya nku, ha re bueng ka ya pudi, hore o kenya di-extra dikgoho kapo eng e se le matleng a hao eno. But ha ebe le hore sebedisa nku e le teng, ha ona mathata. Ha ebe le hore o sebedisa pudi ha e le teng, ha ona mathata. Ya bobedi, ha o kenya badimo bana beso, ha re le dingaka ha re hlokahale, e se le taba ya ho ja tjhelete tsa batho fela. Ha o kenya badimo, ngaka ha e hlokahale, ke ntho eo lona le e etsang ka sehabo lona, le e etsa ka Sefokeng. Hore Bafokeng ra tseba hore pele ngwane madimo hana jele batho, ha re thola lesapo la Mofokeng re le robatsa jwang, mme re le beha jwang ka tlung, e etswa ka lona. But ha le ba kenya fela, badimo ha ba ngaka ha e hlokahale. So le ba kenya ka tsela jwale, ke batla ho tlo tla ka a general way, tsela e le horeng ke yona, ke hore le ha le ke la etsa dintho tse ding tse ka thoko, lona la phahlela seholong, lona la phahlela tseleng tse fapanang, mara ntho e bohlokwa e tlamehang ho e etsahale one, hore o Mosolo kapa Moxhosa kapa Moshangane kapa Motsonga kapa mang, but ntho e tlamehang hore e etsahale one. Ha re se ke ra lebalang bana beso, setso se a tshwana ho ya ka merabe ya rona, se a tshwana. So ngaka ha e hlokahale ha badimo ba hao ba le right, but ho ka bana le mo e hlokahalang teng. E hlokahala ho ka e phoka. Hopolang re buile ka dipoko, ra bua ka batho ba thebotsweng, ra bua ka badimo ba sa hlwekang.
So o ka se late badimo ba sa hlwekang wa tlo ba kenya ka hore lelapa la hao. Ha ile jwalo e hloka ngaka e le horeng pele tshebetso eno kapo batho bano ba kenywa hae a hlwekiswe badimo bano, ngaka e kena mono e seng e le jwetse hore le kenya badimo jwang. Ha ke tsebe re utlwahala na. So ha bafu ba thebotswe ho ka hlokahala ngaka e lokolle batho bano, cause o ke se kenye badimo ba tshwerweng kae o tla bo bapetse ka tjhelete ya hao ho sena batho ba keneng ka hare ho lelapa la hao o ntse hore ke kentse badimo. And ha o kenya badimo bana beso o tlameha hore o be careful ha o kenya badimo, hore o kenya badimo ba jwang, then ho kentse badimo bano ba thebotswe kapo badimo bano ba hlwekile na, kapo ho na le mo ba sebelletsang teng, ngaka e kena mono fela. Mara haebe e le hore badimo ba hao ha e sa le ntso pusha dintho di right, di tsamaya ka tsela e right, ha ke bone na le bohlokwa ba re o bitse ngaka mono, ha ke bo bone, unless motho ya tlileng ho wena di teng di a etsahala di ngata re phela ka tsona, a sa tsebe process ya ho kenya badimo hore e etswa ka tsela e jwang. Then ke hona moo ha o le motho ana mohlahlobela o le moprofeta wa hae kapo le ngaka ya hae o tla tlang ho mo hlalosetsa ga ngwaneso sama o ye kwana o kgutle o etse tjena o kgutle o etse tjena. Ke taba eno he. So bana beso badimo ba kenywa ka ditsela tse fapaneng, o motho ba bang ene ntho se ba di etsang kaofela ke dintho tse right tse nepahetseng, ke dintho tse right, ha ona ya wrong, mara ba kenya ka tsela tse fapaneng. Ba bang ba tlo jwetsa hore rona re ya ntlong e kgolo hae mo re tswallwang teng, ntlong e kgolo re fihle re hlabele teng, ha re fihla re hlabela teng re nke lehlakore re siye mono re balate mona, ke re ne re ba phahlela mono re fihle re tle le bona hae. Ba bang bona ba tlo jwetsa hore rona re ya strictly mabitleng, then ha re kgutla mabitleng then re tle le bona re ba kenye hae. So ke batla ho bua ka taba ya lebitla ka nako enngwe hona monana channeleng enana. Ska lebala ho subscribe ha o qala ho shebella, o ska lebala ho subscribe mono re di-video tse ding di skebetsa ho feta. So ntho e bohlokwa la hopola hore pele wane re buile ka memoya e tholahalang bo tseleng, memoya ya batho ba hlokalletseng dithotheng. Ntho e bohlokwa ke hore motho yo mo kenyang o understand hore o hlokahalletse ho kae, cause sometimes le ya mabitleng lona ha le ya mabitleng le fumana hore moya wa motho yono ha wa iswa mabitleng, ha e sa le o fella strateng, a hlokahalla strateng, ha qeta o hlokahalla strateng le bese le mo pata fela le samisa kwa le lo mo batla mabitleng, ene mabitleng hae o felletse strateng. Wena o etsa mosebetsi ono o kentse badimo, but motho eno ha kgona ho kopana le wena le ho bua le wena. So ntho e bohlokwa ha o etsa mosebetsi o, motho o re wa mo kenya ka hare lelapa la hore ke ntate moholo, ke nkgono, ke mora wa hao, ke mang, tseba hore moya wa hae o felletse ho kae, o latuwa mo o felletsweng teng kapo mo o qetelletsweng ho bewa teng. Taba ya lebitla e difficult kapo ke politiki, mara ke tlo e politikela e le one yona ane. So ha ebe le hore le molatile hantle strateng, la etsa process, la bua le yena, la mo feheletsa, ha le qeta ho mo feheletsa la re bona mona ke lebitla la hao, ke mo e le hore mmele wa hao o tlo phomola teng, ke mo e le hore mmele wa hao o tlo phomola teng. Mme ha o so phomotse mmele wa hao ke mokolokotwane e re o etsang rona mo re tlatlang re kopana le wena ka semoya, but re kopanela nameng ya hao mona mo re beyang teng. Ha ebe le entse process eno, ha o tlo beya lelapa kapa o kenya badimo, o tla ya lebitleng he o lo repotela motho ono lesapong la hae le o le siileng lebitleng hore re tla kopanela mona ka semoya nna le wena, then e be le hona o tlang he o mo lata o mo kenya ka tlung. It doesn't matter hore le tshwara skipa sa hae kapo le tla le majwe kapa le tla le mobu. Ba bang ba tlo ipolotika ha mobu a silafatsa mobu wa mabitla o etsa, mara batho ba banya ba sebelletsa kapo le batla sefate sa lehuka kapo sa perekisi kapo sa eng, ha fela e bile ntho e sebelleditseng
beng ba lelapa baholo ba lona e tla hlolwa keng hore e sebelletse lona. Bana beso, taba ya ho kenya badimo ha e batle ngaka ka hare, le ya kgona ho iketsetsa, mara processeng eo ya ho kenya badimo ha se ntho wena o ka iketsetsang yona o le Mofokeng kapa o ipehela motse o le Mofokeng. O behelwa ke batho ba baholo ba lelapa ka ha bontate wa hao haholo, but le sedimo sa malome se tlameha ho ba teng, le bona ba be teng hore ba tlo o behela, ba o buelle bathong ba robetseng hore ngwana ke enwana o beha motse kapa o rekile lelapa jwale ba tla ho le kenya ka hore lelapa lenana la hae. Mme ha o so beile lelapa la hao, bana beso, ha e sa le lelapa la hao, once wa le hlabela wa le beha badimong, ha e sa le lelapa la hao. Taba ya di-party, le haebe le hore motho wa ntate o le soa o dula o le mong, taba re o tla tjhentjha banana o kenye ona hosane, kapa motho wa mme ona o kentse ona hosane, ke magata kore la ho tloletsa FM o tlameha hore o kope haebe le go tloetsa lerata bana, ha e sa lelapa la hao, o kentse baeng ba lelapa ka hare o motse ono. Jwale ke dintho tse tlamehang go di shebahale. Bo marata tlamehile a fokotsehe ka hare ho lelapa, cause ba ka nna ba kgutlela morao ba tjhetjha. Ha ba sa tjhetjhe ba ratile ho dula, lelapa la hao le ka nna la hlahelwa ke dintho tse mpe, jwalo ka ntho ya hore o tlo fumana hore ka next door ya hao ha wa kampelwa, ha wa tratelwa, ha wa kwalwa next, ha hona le di-butler but ha ba utswe. Wena o kentse electric fence, wa kenya di-camera, wa kenya eng, mara batho ba tshwatlela wena, ba tlohella ka moo ho sa senyehang. Ke memoya e o ipitsetsang yona wena ha o so beile lelapa, then o iketsetsa dintho tse o iketsetsang tsona. So bana beso ke a tseba hona le batho ba reng there is no use ya ho ya lebitleng ho dutse nama fela. No, Mofokeng wa e hana mara o tla e bua ka nako engwe. Lebitleng ho dutse nama fela, bona re tla e lokisa, re tlo e qetella re e beye haholo taba ya lebitla videong e latelang 068 213 4374. Mofokeng o teng Sebenzile Street, o teng ka mehla le matsatsi, zone 6 Sebokeng, zone 6 Sebokeng o teng hantle pla kara ha o le karatšheng ya ntho fela, ha o le karatšheng ya Hatikane hona mono tlo nthola. Ha o batla o tla ke tla o sendela location, ke tla o etsetsa ntho ngwe le ngwe, batho ba tlileng ba ya tseba ene ke batla le leboha batho be ntse ba tla ho nna, be re kopanang ka YouTube, ne ntse ke na le batho be re kopanang ka YouTube for nka di-risky di-scam di le ngata tsa dingaka di-Facebook mona, mara ba bang ba tswa bohole bo Rustenburg, bo Lesotho, bo Natala, bo kae la kgetha ho tla ho nna hae monana. Ke a leboha bana beso, Modimo a re fe matla, le lona le fe matla. Ne ke batla ho bua jwale ke kenela data ya lona, ke tla zama ho tswela pele ka taba ya lebitla haholo bana beso, mara ho beya le motse ke taba ya hore motho mo re qetelletseng ho beya moya wa hae teng ha o latuwe teng. Haebe le hore moya o etseditswe process hantle, wa bewa lelapeng le leholo, moya wa hae ha o latuwe lelapeng le leholo. Haebe le hore o felletse le qetetse le mo beya lebitleng, moya wa hae ha o latuwe lebitleng. Haebe le hore ha le ya molata hana hlokahala tseleng, la molata tseleng, moya wa hae ha o latwe, o cleanswe, o kenywe ka hare ho lelapa tseleng mono mo a hlokahetseng teng. Ke yona tsela ya ho kenya badimo eno, and ha o ikenyetse badimo wena o le motho, o hloka batho ba baholo ba lelapa ba tlo o kenyetsang badimo hore badimo ba tsebe ho ba teng ka hare ho lelapa. Ha ke no bua hore ha o ba kenya o tla nka eng, ke hona ntho tse bohlokwa tse nkuang jwalo ka bo dinyoko hore o etsa eng ka yona, o etsang, but ke ntho tse tla di tsebang ha o ka ntshwara mohlang o etsang tse ding tsa tsona, kapo ke dintho tse o tlamehang o di etse ho ya ka sehaheno, e seng ka se nna Mofokeng. And le taba ena ya Sefokeng le shebeng bana betso, re ka ba Bafokeng mara ka diboko ha re tshwane. Bafokeng ba bang ba ja fariki, ba bang ha ba je fariki, ba bang ba robala tseleng, ba bang ba robala ka big house. So ntho ya sebongo fanana ha e re sebelletse kae se ka re hobane nna ke le Mofokeng ke tla lata Mofokeng o mong kae. Ke a leboha, e telele video ke shebile data. Amen.